Este es un carro 2002 Saturn, motor 1.9 litros. Tiene ese ruido en el motor, como un golpeteo. Suena como algún balancín, algo que es acá arriba de la cabeza, un balancín o un resorte, o tal vez el árbol de leva ya se gastó y está flojo. No suena como biela, pero voy a diagnosticarlo a ver qué en realidad es lo que tiene.